ယောဂီပိဋကဝိဓမ္မာသဘောတွေပြောသွားတော့ဒီစကားလုံးတွေကမရင်းနှီးသေးလို့ရှိရင်တော့နည်းနည်းအခက်ခဲတော့ကြုံရတတ်ပါတယ်လွယ်မှလွယ်ကူပါမလားလို့ဒီလိုလည်းပဲစဉ်းစားမိပါတယ်နောက်လေးလာကြည့်တဲ့အခါကျတော့ထိုက်တဲ့လောက်တော့နားလည်နိုင်ဝယ်ရှိပါတယ်လို့လူသိရတာနဲ့ဒီနေ့ဆက်လက်ပြီးတော့ကြားကြိုက်ခဏစသည်တို့မှာထင်ရှားတဲ့ခန္ဓာတိုက်တာပွင့်တတ်ဒီဟောဒီအစဉ်တိုင်းဖြည့်ရှင်းပြီးတော့ပြတ်သွားပါမယ်ရှိဥစွာအပိဓမ္မာနည်းနဲ့ပြောပြီးတော့နောက်ပိုင်းကြတဲ့ခါကျတော့လက်တွေ့ရှုမှတ်ပုံတုတ်တန်နည်းအရာပေါ့လေရှုမှတ်ပုံယုံနာကွဲပုံတွေကြောင်းကျိုးဆက်တည်ပုံတွေအဲ့ဒါလေးတွေစသည်ပေါ့လေစာတွေ့နဲ့လက်တွေ့နဲ့ပေါင်းစပ်ပြီးတော့ဖြည့်ရှင်းပြီးတော့ပြတ်သွားပါမယ်Yesterday, Sayadaw has explained how in hearing there could be three elementary forces how in seeing there could be three kinds of elementary forces to have precise seeing and how they work. It was explained according to the way of Abhidhamma, describing the receptive element, striking element, and the element of ignition, to give some general knowledge to the yogis here. Sayadaw has some kind of doubt in his mind whether it would be easy to understand to those yogis who haven't practiced in Abhidhamma way of understanding. But later on he thought that it would be better to give some general knowledge to them, so therefore to have some kind of understanding according to the Abhidhamma way of thinking. So therefore Sayadaw has explained in brief. Today also Sayadaw would like to try to explain other aspects in hearing, in smelling and so on. There are also those three types of elementary forces. To have proper understanding all those aspects, at first Sayadaw would like to explain them according to the technique of Abhidhamma, and later on he will try to explain it in practical way according to the Suttanta technique. So in this way Sayadaw would like to explain all these things theoretically as well as practically. Nyingai khana ma khanda taita punta tatum myu tette shi bong ko tatum myu tette shi thalo thodu tu jagai khana ma le be jagai khana sadi lu ma le tatum myu shi ba le di ni jagai khaita ma khanda taita puntaအဲ့ဒါတွေကတော့သောတပ္ပစာဒခေါ်တဲ့အနာအကြည်တတ်ပေါ့လေ
ရိုးရိုးအရာသုံးစကားနဲ့ပြောလို့ရှိရင်တော့နားပါပဲနားဆိုတာဒီနေရွယ်ကြီးတော့မဟုတ်ပါဘူးနားခလုံးထဲမှာရှိတဲ့အတန်ကိုလက်ခံဖမ်းယူတဲ့နားအကြည့်တဲ့တစ်မျိုးရှိပါတယ်အဲ့ဒါကိုပြောတာပါအတန်ဖမ်းဆက်ဆိုလို့ရှိရင်လည်းမဆိုးပါဘူးအဲ့ဒီနားကြည့်တာမှာတိုက်ခိုက်ပြီးတော့ပေါ်တဲ့အတန်လှိုင်းနေပါလိအတန်နေပေါ့ကြားရတဲ့အတန်နေအဲ့ဒီအတန်နေကတော့အတိုက်တက်ခေါ်ပါတယ်အတိုက်တက်ဖြစ်တဲ့အတန်တွေကနားကြည့်တာမှာလာပြီးတော့တိုက်ခိုက်ပေါ်လို့ရှိရင်အတန်လေးတွေကြားကြသွားတယ်ကြားသိတဲ့စိတ်တွေဖြစ်သွားတယ်အပွင့်တတ်တွေဖြစ်သွားတယ်အဲ့ဒီကြားသိတဲ့စိတ်ထဲမှာကြားတွေ့တာကြားခံစားတာမှတ်သားတာစသည်ပေါ့လေမနေ့ကညီငယ်ခဏမှာထင်ရှားတဲ့စိတ်ရဲ့အမွှန်းတင်ပေါ့လေစိတ်ရဲ့အည်အသွေးစေတသိက်ဓာတ်တွေပါခွဲပြသွားပါတယ်9မျိုးရှိဘူးဒီမှာလည်း9မျိုးရှိပါတယ်ဒီမှာကြားတွေ့တာကြားခံစားတာစသည်ပေါ့လေဒါကြီးပြီးတော့ကြားတဲ့ခိုက်တာမှာခန္ဓာတိုက်တာပွင့်တာဒီ3မျိုးနှုတ်လိုက်လို့ရှိရင်ပုဂ္ဂိုလ်တ attva ငါသူယောက်ျားမိန်းမဆိုတာမရှိဘူးခန္ဓာတိုက်တာပွင့်တာဒီတတ်ကြီးပဲတစ်ခုချင်းကြွက်ကြည့်လည်းပဲမရှိဘူးပေါင်းကြည့်လည်းပဲမရှိဘူးဒီမှာဒါတွေကဘာတွေလဲမေးလို့ရှိရင်အတန်ဖမ်းယူတဲ့အကြည်တက်တက်ပဲပုဂ္ဂိုလ်လားတ attva လားငါလားသူလားယောက်ျားမိန်းမလားဘာမဟုတ်ဓာတ်ပဲခန္ဓာပဲအဲ့ဒီနာကြည်တာမှာတိုက်ခတ်ပြီးတော့ပေါ်လာတဲ့အတန်ဟိုင်းလေးတွေကပါလေပုဂ္ဂိုလ်လားတ attva လားငါလားသူလားယောက်ျားမိန်းမလားဘာမှမကြားတဲ့အတန်ပဲတန်တက်တယ်ပဲအတိုက်တက်တက်ပဲတိုက်တက်ကလာပြီးတော့တိုက်ခတ်ပေါ်တော့အတန်လေးတွေကြားနေတယ်ကြားတွေ့နေတာဒါလေးတွေကပါလေတခုချင်းအနေနဲ့စဉ်းစားရင်ကြားသိတာရှိတာကြားသိတဲ့သဘောကြားသိတဲ့ဓာတ်ပွင့်တတ်တက်ပဲဓာတ်တွေတက်ပဲဆိုတော့ဓာတ်အပြင်တည်းပြင်ကြားတတ်တဲ့အကောင်လေးမရှိဘူးဆိုတာပေါ့လေတက်ကောင်မရှိဘူးဆိုတာပေါ့လေအဲ့လိုထင်ရှားပါတယ်တော့အဲ့ဒါပြီးတော့မှနီးရပါနောက်ပိုင်းကျတဲ့ခါကျတော့သိက္ခာနီးရပြပါ As there are 3 elementary forces in seeing, in the same way in hearing also there are 3 elementary forces, the receiving element, a receptive element, and the striking element, and element of ignition. To hear, there is necessary to have sensitive ear basis, and in ordinary word, if we can also say the ear. Ear means not the outwardly part of the ear. Within the ear, there is sensitive organ spread all over, and because of that sensitive ear organ, it can accept the sound wave when the sound wave comes towards it. So at first it is necessary to have that sensitive, clear ear base, and it is the receptive element which receives the sound wave. And there is the sound as the audible object. And when that audible object, a sound, wave, comes towards the ear base and it strikes on it, and then only there will be some kind of active function
And because of those two elementary forces, hearing consciousness arises as the element of ignition. These are the three elementary forces which are important to hear something. If we try to keep apart those three elementary forces, can we find any extra substantial thing which can hear the sound? You cannot get anything if you keep apart those three elementary forces, and you cannot hear anything. And the receptive object, which is the sensitive ear base, it is just only ear base. Neither it is a person, nor it is a living being or living entity, nor it is man or nor it is woman, nor it is I or nor it is you. It is just sensitive ear base. And this striking element, which is the sound, sound is just sound wave, not more than that. You cannot find anything in it substantially as person, being, living entity, or self, a soul, a man, a woman, I, you. Nothing is there. It is just audible object. And the hearing consciousness through which one can hear and knows as hearing, and that is also just hearing of a hearing process of mind. There isn't any substantial thing to get as the person, being, man, woman, and so on and so forth. And again, there are associated factors together with that hearing consciousness, which yesterday also Sayadaw has described. There is the contact or sense impression, and there is the feeling, various pleasurable, unpleasurable, and neutral feelings. And there is the perception, and there is the mental formations, and there is the one-pointedness of mind, and there is the life-giving mental force, and there is the attention as the associated concomitants together with the hearing consciousness. Except these elementary forces, so therefore there isn't any kind of self, soul, or living entity. Eri khanda daita bwinda 3 မျိုးတွေက ပထမပိုင်း ခန္ဓာနဲ့ daita ကတော့ ရုပ်ပေါ့ အပွင့်ဓာတ်ကတော့ ကြားသိသွားတဲ့ သဘောလေးတွေကတော့ ဒါတော့ နံတရားပေါ့ သဘောတူပေါင်းလိုက်မယ်ဆိုလို့ရှိရင် ရုပ်နဲ့နာဒီတရား 2 ပါးပဲရှိတာ အဲ့ဒီတရား 2 ပါးကိုပဲ တစ်ချိန်နဲ့ပေါင်းစပ်ပြီးတော့ဖြစ်နေတာကို daita ခန္ဓာပွင့်ဓာတ်အနေနဲ့ သို့မဟုတ် ရုပ်နာအနေနဲ့ သူတို့ဖြစ်စေလိုက်ပြီးတော့မရှုရင် ငါကကြားတာပဲ ကြားတာကငါလေးပဲ ငါလေးတစ်ကောင်အနေနဲ့ပေါ့လေတိုင်ခံပြီးတော့ကြားနေတာပဲဆိုတာပေါ့လေဒိဋ္ဌိဆိုဝင်သွားတာပဲဒီမှာပုဂ္ဂိုလ်တ attva ကြားတယ်ယောက်ျားမိန်းမကြားတယ်ဆိုတာပေါ့လေဒါဖြစ်သွားတာပဲကြားတာကယောက်ျားကြားတာမိန်းမကြားတာပဲဆိုတာပေါ့လေအဲ့ဒါလေးအပူရင်းမြင်တာပဲ
သူလိုကိုလိုအလေးကြဖို့အသိတွေပဲအပူတွေဆိုတော့အမှန်လားဆိုတော့အမှန်မဟုတ်အမှားတွေမြင်တာပဲအဲ့ဒါဒိဋ္ဌိဆွဲခေါ်တာပေါ့အဲ့ဒီဆွဲတွေဝင်သွားတော့ And among those three elementary forces, the first two forces, elementary forces, are the material forces, and the third one is the mental force. Only there are these two forces in hearing, so which is called mind and matter forces. So apart from those forces, there couldn't be any substantial thing to grasp as everlasting thing. But when people don't realize them, when they occur at the present moment and they cannot notice them and they cannot know them, then there will come some notion that I am hearing, or hearing is I, or he is hearing is he. So in this way, which is not there actually, people try to grasp as they are there, and which is there, they don't know what is there. So therefore wrong view and wrong idea, wrong thought arises in their mind. The actual the actual thing which is present at that time is just only, in brief, mind and matter. ကြားတဲ့ခိုက်တာမှာခန္ဓာတိုက်တာပွင့်တတ်တည်ရှိတယ်လို့ထို့အတူပဲနားတဲ့ခိုက်တာမှာလည်းပဲခန္ဓာတိုက်တာပွင့်တတ်သုံးမျိုးပါနေပါတယ်။ပါပုံကတော့အနတ်ကိုလက်ခံဖတ်ယူတဲ့ဂါနပစာဒဆိုတာပါလေနှာခေါင်းအကြည်ဓာတ်အဲ့ဒါတော့အခန္ဓာပေါ့လေနှာခေါင်းထဲမှာတိုက်ခိုက်ပြီးတော့ပေါ်တဲ့အနတ်နေပေါ့လေတင်းပြတဲ့အနတ်နေရောမှုကြိမ်တဲ့အနတ်နေရောအပုံနဲ့အညီနဲ့နေရောပေါ့လေဟာလာပြီးတော့တိုက်ခတ်ပြီးတော့ပေါ်တာအဲ့ဒါကြီးအတိုက်တတ်တွေခေါ်ပါတယ်နန္တိသွားတာလေးပေါ့လေဝိညာဉ်လေးနန္တိသွားတာအပုံနဲ့အညီနဲ့နေနန္တိသွားတာဒါတွေကတော့အပွင့်တတ်ပေါ့အဲ့ဒီနန္တိရဲ့စိတ်နဲ့ရှင်တွဲပြီးတော့တပြိုင်တည်းထက်ပေါ်လာတဲ့နံတွေ့တာနံခံစားတာစသည်ပေါ့လေအဲ့ဒါတွေကလည်းပဲအပွင့်တတ်တယ်မှာပါပါတယ်ဒီကတော့အဲ့ဒီမှာလည်းပဲအခန္ဓာနဲ့တိုက်တာသဘောတူချင်းပေါင်းလိုက်လို့ရှိရင်ရုပ်ခေါ်ပြီးတော့အပွင့်တတ်ကိုတော့နံတက်တက်ပဲဒီမှာရုပ်နဲ့နာနဲ့ရုပ်ဒီတရားနှစ်ပါးပဲဒါထင်ရှားနေတာပဲခုနဓာတ်သုံးပါးအနေနဲ့တွက်လို့ရှိရင်လည်းဒီခန္ဓာတိုက်တာပွင့်တာဒီသုံးပါးပဲရှိတာရုပ်နာအနေနဲ့တွက်လို့ရှိရင်ရုပ်နာနှစ်ပါးဒါပဲရှိတာပဲအဲဒီယုံနာနဲ့မှပေါင်းစားပြီးတော့ဖြစ်တာကိုပဲပုဂ္ဂိုလ်တ attva ငါသူယောက်ျားမိန်းမဆိုတာဒီလိုပဲထင်နေကြတာပေါ့လေဒီမှာတတ်သဘောတွေမသိလို့ယုံနာသဘောတွေမသိလို့ဒီလိုပဲငါလေးဒီကောင်တွေကနေပြီးတော့ငယ်တုန်းကလည်းပဲဒီလိုနမ်းခဲ့တာပဲအခုလည်းနမ်းနေတာနောက်လည်းနားအောင်မှာပဲဆိုတာငါလေးဒီကောင်တွေအသက်ကောင်လေးတခုတွေကတိုင်ထားပြီးတော့နာမှုကိစ္စတွေပေါ့လေဆောင်းရနေတယ်ဒီလိုဆွဲထားတာပါလေအပူကြီးအလွဲကြီးဆွဲထားတာပါလေဒါလေးဓမ္မတိလို့ရှိရင်တော့ဒီလိုအပူကြီးလွဲကြီးဆွဲမှာ As in hearing, there are three elementary forces. In the same way, in smelling also, there are three elementary forces. The sensitive nose base, which is the receptive element, and there is this smelling object, olfactive object. That olfactive object as smell is the striking element, and when these two elementary forces get together, then there comes the smelling consciousness, and it observes as smelling
and it knows as smelling. And together with that smelling consciousness, so there is the contact with smell, and there is the various feelings as well as perception and other concomitants which followed together with the consciousness as the element of ignition. These are the three elementary forces which occur during the time of smelling. If they keep apart from your life, there couldn't be any smelling. So therefore, because of these three elementary forces, smelling is there. And in brief, because of the mind and matter process, when they occur together, then there will be some action. They become active. There isn't, apart from those elementary forces of mind and matter process, there isn't any such living entity or substantial thing which smells, which knows the smelling. But ordinary people who don't have real understanding about this natural phenomena, they think smelling also done by themselves. So I am smelling, and the smelling is me or smelling is I. That kind of notion arises if there won't be proper experiential understanding through the practice. And those thoughts are not right thoughts, they are wrong thoughts, wrong views. And those who really understand that fact, then they will understand that the person and being or self and soul which we use our ordinary way, and this is just mere speculative type of understanding. It is not real. To sati de kaita ma leve khanda daita punda di bodi 3 မျိုးရှိနေပါတယ်ရှိဖို့ကတော့ရှားပေါ်မှာချွေချင်းစပ်ပံငံခါအရသာ6ပါးကိုလက်ခံဖတ်ယူနိုင်တဲ့ဂျိတ်ဝပစာသဆိုတာရှိပါတယ်ရှားကြည်တတ်အဲ့ဒီရှားကြည်တတ်ကအခန္ဓာစားတော့တဲ့အခါမှာအာဟာရထဲမှာပါလာတဲ့ချွေချင်းစပ်ပံခါငံပေါ့အဲ့ဒီအရသာ6ပါးအဲ့ဒီအရသာ6ပါးကတိုက်တတ်စားတဲ့ကအမှန်ထင်ရှားပါတယ်အာဟာရတွေကအချူတလေးတွေပါလို့ရှိချူချင်းတလေးတွေပါတာရှိတယ်ခါတစတ္တအငန္တအဖန္တဆိုတာဒါလေးတွေပါတာရှိပါတယ်အဲ့ဒါလေးတွေကအတိုက်တတ်ပေါ့လေအာယရှာရည်နဲ့ထိတိတယ်လို့ရှိရင်ပျော်ပြီးတော့အဲ့ဒီရတာလေးတွေကရှာပေါ်မှာသွားပြီးတော့တိုက်ခတ်ပေါ်တော့တာပဲချူတာလေးတွေတိုက်ခတ်ပေါ်ပြီးချုံမှန်းတည်တော့တာချင်းတာလေးတိုက်ခတ်ပေါ်ချင်းမှန်းတည်တော့တာငံတာလေးတွေတိုက်ခတ်ပေါ်လို့ရှိရင်ငံမှန်းတည်တော့တာစတာလေးတိုက်ခတ်ပေါ်လို့ရှိရင်စမှန်းတည်တော့တာရတာတည်တဲ့စိတ်ကလေးတွေပေါ့ဒီမှာဒါလေးတွေဖြစ်နေတာပဲအဲ့ဒီရတာစီးတဲ့စိတ်နဲ့ရှင်တွဲပြီးတော့ပေါ်နေတဲ့ထိတွေ့တဲ့သဘောခံစားတဲ့သဘောကိုစသည်စေတသိက်ခန္ဓာ9မျိုးစေတသိက်လည်း9မျိုးပါနေပါတယ်မြင်မှုစသည်တို့မှာပါတဲ့9မျိုးပေါ့လေဒီမှာ9မျိုးပါနေပါတယ်အဲ့ဒါကြီးကပွင့်တတ်တယ်ပါအဲ့ဒီ3မျိုးတွေကအခန္ဓာနဲ့တိုက်တတ်ကိုရုပ်ခေါ်ပြီးတော့ပွင့်တတ်ကိုနန္တရားခေါ်တာပဲအဲ့တော့အရသာစသည်တဲ့ခိုက်တာမှာအဲ့ဒီဓာတုမျိုးနှုတ်လိုက်လို့ရှိရင်မ
ဘာမှမကြောက်ဘူးတုံညပဲတက်ကောင်လည်းမရှိဘူးဒီမှာတခုချင်းရှာကြည့်ပေါက်ရှာကြည့်ရုံနဲ့နာပေါ်လေရုံနဲ့နာနဲ့မှလည်းရှာကြည့်တက်ကောင်မတွေ့ဘူးကျိုးသဘောနာသဘောဒါတွေပဲရှိတာမနေ့ကပြောသလိုပေါ့လေအာယုစီညုတ်ကိုင်းတတ်လို့နာမဆိုတာစသည်ပေါ့လေဒါလေးပဲရှိနေတာပဲဒီတော့အသက်ကောင်ဆိုတာဘုရားသာစသည်တဲ့ခိုက်တာမှလည်းပဲဘယ်တဲ့ရှာကြည့်မတွေ့ဘူးဆိုတာပေါ့လေတတ်သဘောကိုနားလေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေကအတိအကျဆုံးဖြတ်ချက်ချနိုင်ပါတယ် Similarly, in tasting also, there are three elementary forces. There are various states when we take food. Sometimes the taste may be sweet one, sometimes it may be sour one, and sometimes it may be bitter one, sometimes it may be pungent one. Sometimes mixture type of taste might be there. So therefore, various tastes are there, and in the tongue basis, which is a really sensitive one, and in that the tongue basis, sensitive tongue basis is the receptive element, and when various tastes or gustative object strikes to the tongue basis, then some kind of taste arises. And there is the element of ignition through which various states could be observed and know. And the first two elementary forces are the material elementary forces, and the third one is the mental elementary force. And there are also various concomitants following together with that smelling consciousness. So contact also will be there, feelings also will be there, and perception and so on. Those 7 types of concomitants follow together, and these are the 3 forces to have the knowing or noting process of various tastes. If we try to keep them away and try to find out whether there is anything remaining or hidden in behind, if we can find that, then we can say, apart from these, there are also another substantial thing, so therefore that substantial thing is taking all these smelling aspects and enjoying it and knowing it, observing it. But apart from those 3 elementary forces or mind and matter process, you cannot find anything. Either you can see them separately or you can see them in combination. Whatever way you try to see them, you cannot find anything separately, substantially appearing other things, though therefore there isn't any person, there isn't any being, there isn't any self, there isn't any soul, there isn't any I, you, he, she, and so on and so forth. These are the elementary forces which should be known through the practice. And those who don't have practice, so they think there are substantial things,
living entity. Because of that living entity, all experiential things are experiencing. In actual sense, there isn't such thing. ကြည့်တဲ့အခါမှာလည်းခန္ဓာတိုက်တာဝင်တာ၃မျိုးထင်ရှားပါတယ်ထင်ရှားပုံကတော့ဒီကိုယ်လုံးမှာအသွေးအသားကောင်းတဲ့အသွေးအသားစုပြည့်တဲ့နေရာဌာနတိုင်းမှာကာယပစာဒခေါ်တဲ့ကိုယ်အကြည့်တဲ့တစ်မျိုးရှိပါတယ်တွေ့ထိမှုကိုအတွေ့အတတ်ကိုလက်ခံဖမ်းယူနိုင်လောက်တဲ့တတ်တစ်မျိုးပေါ့လေအသွေးအသားကောင်းတဲ့နေရာဌာနမှာအခလေးနဲ့ထောက်ကြည့်တာတော့မှအဲ့ဒီဓာတ်တွေတွေ့နိုင်ပါတယ်ခန္ဓာကိုယ်အနှံ့ပြားပဲဥခေါင်းကနေပြီးတော့ခြေပြားတိုင်အောင်ခြေပြားကနေပြီးတော့ဥခေါင်းတိုင်အောင်ပေါ့လေဒီအတွင်းမှာဒီမျက်စိနားနှာခေါင်းရှားအဲ့ဒီအထဲမှာလည်းပဲအဲ့ဒီဓာတ်တွေပြန့်နှံ့နေတယ်ဒီကိုယ်လုံးသွေးသားစုပြည့်တဲ့နေရာဌာနတိုင်းမှာပြန့်နှံ့ပြီးတော့နေတဲ့ဓာတ်တစ်မျိုးရှိတယ်အဲ့ဒါကာယပစာဒခေါ်တယ်အဲ့ဒီကာယပစာဒမှာလာပြီးတော့တိုက်ခတ်ပြီးတော့ပေါ်တဲ့ဓာတ်တွေဖုဒ္ဓဘာတခေါ်ပါတယ်အတွေ့ရုပ်တွေပေါ့တွေ့လို့ရစကောင်းတဲ့ရုပ်တွေတွေ့လို့ရစကောင်းတဲ့ရုပ်တွေကတော့တီးကြတော့မဟုတ်ပါဘူးပထဝီတေဇောဝါယောပေါ့လေကျန်တာမှာခက်တဲ့နှူးညံ့တဲ့သဘောတွေပူနွေးအေးတဲ့သဘောတွေတောင်းတင်းလှူရှားရွေးသွားတဲ့သဘောတွေပေါ့လေအဲ့ဒါတွေကဒါဖုဒ္ဓဘာယုတ်ခေါ်ပါတယ်အဲ့ဒါတွေကတော့အတိုက်တခေါ်ပါတယ်အဲ့ဒီတိုက်တတွေကလာပြီးတော့တိုက်ခတ်ပေါ်လို့ရှိရင်မာမှန်းတည်သွားတာပျော့မှန်းတည်သွားတာနူးညံ့မှန်းတည်သွားတာကြမ်းမှန်းတည်တာပူမှန်းအေးမှန်းနှွေးမှန်းတည်သွားတာတောင်းတင်းလှူရှားရွေးတောင်းမှန်းတည်သွားတာပေါ့အတိလေးတွေဖြစ်သွားတယ်အဲ့ဒါကြီးကတော့ပွင့်တတ်တယ်ပါပဲအဲ့ဒီထိတိတဲ့စိတ်နဲ့ရှင်တွဲပြီးတော့တပြိုင်တည်းပေါ်လာတဲ့တွေ့ထိတဲ့သဘောတွေ့ထိခံစားတဲ့သဘောစသည်ပေါ့ဒီစေတသိက်တွေက9မျိုးလုံးရှိပါတယ်ဒီဘက်ကပြောခဲ့တဲ့ဟာမျိုးပါပဲဒါတွေအဲ့ဒါတွေကတော့ပွင့်တတ်တယ်ပါပဲကျတော့ထိတဲ့ခိုက်တာမှာခန္ဓာတိုက်တာပွင့်တာဒီတတ်၃မျိုးပဲရှိတာဒီတတ်၃မျိုးနှုတ်လိုက်လို့ရှိရင်ထိတိသူပုဂ္ဂိုလ်တ attva ငါသူယောက်ျားမိန်းမအသက်ကောင်ဆိုတာမရှိဘူးဆိုတာတော့ထင်ရှားပါအဲ့ဒီတတ်၃မျိုးတွေကရှေ့ပိုင်းတတ်2မျိုးကိုယုတ်တတ်လို့ခေါ်ပြီးတော့အပွင့်တတ်ကိုတော့နန္ဒလို့ခေါ်တာပါပဲယုံနာမရှိတာယုံနာအပေါင်းကိုပဲပုဂ္ဂိုလ်တ attva ငါသူယောက်ျားမိန်းမလို့ဆိုနေတာပဲတကယ်စင်စစ်တော့တစ်ခုချင်းအတွက်ပေါင်းအတွက်ယုံနာပဲဒါရှိတာယုံနာမျိုးပုဂ္ဂိုလ်တ attva သက်ကောင်ဝိညာဉ်ကောင်မရှိဘူးဆိုတာလည်းထင်ရှားပါတယ် Similarly, when we experience the touch feelings or touching, there are 3 types of elementary forces all over the body. Wherever the wetness or moistening substances spread over, we can have that kind of tactile, tangible feeling. From the head to the sole of feet, and from sole of feet to up to the head, all over the tangible object is spreading, as well as the body's base, sensitive body base, sensitive body base, because of that sensitive body base, which is spread all over the body, and when there comes various tactile object to contact, and then there comes some feeling of touch, and touching consciousness arises through that.
these three elementary forces only there in touching too. Apart from those three tactile, tangible things, elementary forces, we cannot find any extra thing hidden behind in them. So if we try to separately observe them, whether there is anything in the sensitive body base which is substantial and which remains as the living entity, we cannot find anything anything as such. And if we try to think all over the tangible objects or tactile objects, there also we cannot find other things. Only there is some kind of force which can strike towards the sensitive body base, and that is only the activity we can see there. And in the touching consciousness, there also only the knowing of touch discernible. Apart from those things, we cannot have any extra thing including on them. So therefore, the first two elementary forces, which are the material elementary forces, and the third one is the mental elementary forces, these are the three forces which are present during the touching moment. And touching means there are also elementary forces involved in it. When we touch something, either we can feel softness or hardness, or we can feel sometimes heat, cold heat or warm heat, or sometimes vibration, or sometimes movement, or sometimes tension, or stiffness. And when we touch the hardness and softness, that is the one of the great elements as the earth element. And when we feel warm heat or cold heat, and that is the one of the great elements as the heat element. And the movement, tension, vibration, and so all these are the wind element. As the tangible object, these three are the tangible objects which could be touchable. Apart from these elementary forces, there isn't anything to grasp as a person, as a being, as a man, as a woman, as a self, as a soul, or as I or as you. Nothing is there. When these things combine together, then we used to say, I am touching, he is touching, she is touching, and so on and so forth. In actual sense, only there are the elementary forces, not he, not she, not I, not you, not man, not woman, nothing. ခုနကာယပ္ပစာရခေါ်တဲ့ကိုယ်ကြည်ဓာတ်ဟာသွေးသားစုပြည့်တဲ့နေရာဌာနမှာဌာနတိုင်းမှာပြန့်နှံ့ပြီးတော့ကြီးနေတယ်ဆိုတာတာရကပြောရလို့ရှိရင်ကိုယ်အသားကလွတ်နေတဲ့လက်သေးပေါ့လေစိတ်ကြည်စမ်းပါလားနာလားမနာပါဘူးစပင်တို့ဘာတို့လဲစိတ်ကြည်စမ်းပါလားဘာမှခံစားမှုမရှိဘူးပြီးတော့ခွဲစိတ်ရမယ်လူနာတွေဆေးရုံပေါ်မှာထုံးစည်းပေးထားတာထုံးစည်းပြန့်နှံ့ရာဌာနမှာက
ကာပစာတာကိုကြည်တတ်တယ်ပေါ့ခဏတွန်းထုတ်ထားတာသို့မဟုတ်အဲ့ဒီအနိဗ္ဗာန်မှာရှိနေတဲ့ဝိဉ္ဇဉ်မှာရှိနေတဲ့ကာပစာတာတွေပေါ့ခဏဖြစ်စီထားတာပေါ့ခွဲစိတ်နာရင်ကျင်ရင်ဘာမှသူကမရှိဘူးဒီမှာရိုးရိုးအပြင်ဘက်ကအသားတုံးတွေထင်းတုံးတွေဘာတွေပေါ့ဒီဖြက်ရခွဲရစိတ်ရတယ်လို့ပါပဲသူကဒီတိုင်းပဲဖြစ်နေတာဒါတင်ရှားတယ်တော့ကြောက်တွေးလိမလျှောက်တဲ့အရေးကြောက်ကပြီးတော့အသားကလွတ်နေတယ်လက်သေးရခွဲစိတ်ခါရတဲ့အခါမှာထုံစည်းပေးရတဲ့အခါမျိုးပေါ့လေမှာကာပတာတွေပြန့်နှံ့ပြီးတော့ကြီးနေတာမရှိလို့ဒီမှာဘလောက်ပဲစိတ်ဘလောက်ပဲထိုးဖောက်မနာပဲဖြစ်နေတာဒါကာပတာစိတ်သုံးတဲ့သဘောပေါ့အဲ့ဒီခါမျိုးမှာမာမလည်းမသိပျော်မလည်းမသိပူမလည်းမသိအေးမလည်းမသိဘာမှမသိဘူး And Sayadaw says the sensitive body base means wherever there is moistening substance or wetness in the body, and there is the touchable sensitive parts. If if there isn't such kind of wetness and moistening things, or where blood couldn't reach, you cannot have such real touchable force. And Sayadaw says, try to pinch the outcoming nail. If you feel anything, the nail which is coming out from the flesh, you cannot have any kind of feeling, pleasurable or unpleasurable. But other part of the body, even you insert a needle point, you will have some kind of pleasurable and unpleasurable sensation at that time. When you insert a little bit of needle point, any other parts where the wetness is there on the spreading all over the body, there you can feel something. But the outcoming nail cannot feel anything as the pleasurable and unpleasurable. And it is also same with the hair. If the hair is away from the skin, then there couldn't have any kind of pleasurable and unpleasurable feelings. You cannot know the sensitive particles there. And when the doctors try to operate some sick person, as a sick people, at that time they anesthetic injection, and when the injection spread a certain part of the body, then at that time also the person or the people cannot feel anything there, because of that injection, the sensitive parts are kept away. So therefore, whatever they do, it is just if they cut it, if they keep apart them, they couldn't feel anything pleasurable or unpleasurable, because there isn't the sensitive body feeling because of the injection. When that fit mean this say, Jadi say, Nadi say, Yada did say, Chidi say, the kind of fit missing and a con shaku, Saya Wally. A chidadima, me be of shit. Two candane, two point a titan volley, two point and two on it the same being. The Karakama day, me jan and sa titi jam ho.
ကြံစီသိတဲ့စိတ်ကလေးတွေပေါ့လေစဉ်းစားကြံသိတဲ့စိတ်ကလေးတွေဒါလေးတွေဖြစ်နေတယ်အဲ့ဒီအသိစိတ်ကလေးတွေကဘယ်ရုပ်ကိုမှီပြီးတော့ဖြစ်တယ်ဆိုတာအဲ့ဒါစဉ်းစားစရာဖြစ်လာတယ်မျက်စိရုပ်ကိုလည်းမှီဖြစ်တာမဟုတ်ဘူးနားရုပ်ကျန်တဲ့နားရုပ်စသည်တွေကိုမှီပြီးတော့ဖြစ်တာမဟုတ်ဘူးဒီကြံသိတဲ့စိတ်ကလေးတွေအဲ့ဒါတရားဌာနဘုန်းကြီးတို့ရှာကြည့်ကြစို့လောကရနီးနဲ့ရောဗုဒ္ဓစာပေနီးနဲ့ရောဘုန်းကြီးတို့ရှာကြည့်ကြစို့ပိဋကဘယ်လိုဖြေမလဲဒီမှာကြံစီစဉ်းစားတဲ့စိတ်ကလေးတွေပေါ့ဘယ်ဟာမှီပြီးတော့ဖြစ်တယ်လဲဆိုတာပါSayadaw says these 5 senses have their own objects. So seeing consciousness has got a seeing sensitive object. Sensitive organ has the visual object to which comes and strikes to the sensitive eye basis. So in the same way, in the ear basis there is the audible object to strike, and again in the smelling object there is the olfactive object to strike, and in smelling there is the gustative object to strike, and in the sensitive body base there is the tactile object to strike. So in this way they have their own objects to arise the seeing, hearing, tasting, smelling and touching consciousnesses. But apart from these consciousnesses, these 5 senses, still there is another knowing mind, knowing mental state, and which hasn't got such kind of objects to depend on, but there is the process of that mental state as thinking, as imagining, as planning, and so on and so forth. So therefore it is necessary to try and find out which is the object which becomes the base to arise that thinking, planning, imagining, such kind of thought processes. Sayadaw says, let us try to think it with the scientific way as well as the text which the Buddha had described, or Buddha had expounded as his teaching. And before that, Sayadaw would like to know about your ideas. What would be the basis of such thought thinking process to arise? If you have any idea, so you can describe that idea to Sayadaw. အဲဒီကြံစီစဉ်းစားတဲ့စိတ်နဲ့စေတသိက်တို့ရဲ့မိယာရုပ်တစ်မျိုးဟာတကယ်ရှိရလေဦးမယ် Sayadaw says there must be some kind of material object as basis to arise that kind of thinking. အဲဒီရုပ်ဟာဘယ်လိုနည်းနဲ့ဘယ်လိုအရာမှရှိတယ်လဲဆိုတာပေါ့ရှာကြည့်ရမယ် And we need to try to find out that basis material of energy, where is it and how is it and what is it. နောက်နိုင်ငံကတော့သိတယ်နားလည်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်ခေါင်းမဲ့ထိုးပြတာပဲ
Especially in Western countries, whenever there will be thinking process, they point out their own head. When the Western people pointed out towards the head, that means a brain is there to think. But Sayadaw says, because of the unwholesome karma, accumulated karma forces, there is a lower being who has to face the result of that unwholesome karma. So that being has to suffer according to his unwholesome deed, and that lower being is called Kabanda in Pali, and who hasn't got head in his body. Sayadaw says, whenever one gets fear or frightening things, or when they get excitement, at first, where the effect strikes mostly, is it on the head or is it on the chest? Take like Josiari, Junglo, Jaudabi, Sony de Doda, Kovare. It is only the Doda web ship, take your Doda web ship. I think that say web ship. Messima, me pita mobu. Nasa dirima, me pita mobu. To me, I have Kushia. Whenever one gets frightened because of the frightening things, and the frightening nature is the one kind of anger, soft type of anger. It depends on hatred, and hatred is the mental phenomenon. And to arise that mental phenomenon, there isn't any other basis, such as eye basis, ear basis, nose basis, tongue basis, body basis. But there should be some basis to arise that some sort of anger, subtle type of anger.
တရားကိုရေးရေးလဲလဲနဲ့သမာဓိဉာဏ်นี่တော်တော်လေးထူးခြားခြားဖြစ်အောင်အားထုတ်လို့ရုပ်ကြမ်းနေရုပ်နုတွေပျောက်သွားတဲ့အခါစိတ်တက်တွေကြံတယ်စိတ်ကလေးတက်တယ်မဲ့နုနုညံ့ညံ့တိမ်တိမ်မွေ့မွေ့ဒါလေးတစ်ခုပဲကြံနေတာပဲအဲ့ဒီစိတ်ကလေးဟာဘုန်းကြီးကတော့မေးကြည့်ပါတယ်ယောဂီကိုခေါင်းပိုင်းကလာသလားဒီအလယ်ပိုင်းရင်ကြိုက်စီရလာသလားလို့မေးကြည့်ပါတယ်အလယ်ပိုင်းကိုယ်အလယ်ပိုင်းစီလောက်ကလာတာပဲတဲ့ဒီလိုပဲသူတို့ဖြေကြပါတယ်တုတ်ဆိုင်ခြင်းမရှိပဲနဲ့ဒါလည်းတွေ့ပဲဒီမှာတော့ And according to the Satipatthana practice, while the yogis are progressing in their practice, there will be some experience in which all the rough material processes as well as the smooth material processes all cease and only remains thinking. And Sayadaw asked several yogis who have such experiences, and he tried to find out from where the thinking arises to note as thinking, whether it arises from the upper part of the body or whether it arises from the, how to use it, heart cavity or something like that. From where it arises, and the reply which Sayadaw found is, all the yogis are telling him, the yogis were telling him that it comes from the middle part of the body. အဲ့ဒီတင်နေမှုကြားနေတဲ့အဒီကလေးကရုပ်တွေတောင်ပျောက်သွားတယ်ဆိုတော့မျက်စိရုပ်လည်းမရှိတော့ဘူးလေနားရုပ်စသည်တို့လည်းမရှိတော့ဘူးပြီးတော့မြင်စရာကြားစရာနားစရာစားစရာထိစရာအဲ့ဒီအတိုက်တရုပ်တွေလည်းမရှိတော့ဘူးအခြားရုပ်တွေလည်းဘာမှမရှိတော့ဘူးမထင်ရှားတော့အဲ့တော့သူတို့ကိုမှီပြီးတော့ဖြစ်တာမဟုတ်ဘူးဆိုတာအလွန်ထင်ရှားတယ်တကယ်လို့သူတို့ကိုမှီပြီးတော့ဖြစ်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်မျက်စိစီရလာတယ်နားစီရလာတယ်စသည်ဒီလိုပြောမှာပေါ့ဒီလိုလည်းမပြောဘူးတကယ်လို့အုံနောက်စီကအုံနောက်ဟာအတိစိတ်ရဲ့တရားပဲလို့ဆိုရင်အုံနောက်ကိုတကယ်စိတ်ကအတိစိတ်ကမှီတယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့အုံနောက်လည်းညှို့ထိုးပြမှာပဲအဲ့ဒါမှညှို့ဘူးကောင်းပိုင်းကိုလည်းမညှို့ဘူးအလယ်ပိုင်းမှညှို့တာပဲသူဒီတော့လက်တွေ့အရာကိုယ့်ရဲ့အလယ်ပိုင်းညှို့မှုထောက်လို့ရှိရင်ကြံစီစဉ်းစားတဲ့စိတ်ရဲ့တရားဟာကိုယ့်ရဲ့အလယ်ပိုင်းတဏှာမှာရှိလိမ့်မယ်ဆိုတာပေါ့လေလက်တွေ့အရာသိနေပါတယ် And when all the material process ceases, there couldn't be any sense basis during the noting moment of just as knowing. And all the time, when only knowing will be there couldn't be any physical processes arise. And if there won't be any physical processes, such as eye, ear, nose, tongue, and body, then where that thought, thinking arises, if it is from the brain, then the yogi should point out their finger towards the brain, but the yogis never pointed out towards the head. All the time they were showing their knowing process middle of the body. That means
there might be some places in the middle of the body where the mind should depend on. ဒီတော့အခြားယုတ်တိတစ်ခုလည်းကြီးကြပါစို့တဘောအတွက်ကြံသိတဲ့စိတ်ဟာစိတ်အစဉ်ဟာဘယ်ကစတင်ခဲ့သလဲဆိုတာပေါ့လေဘုန်းကြီးတို့အဘိဓမ္မာလူကတော့ပရိသေတွေစတဲ့အချိန်ကစပြီးတော့အဲ့ဒါမှစိတ်ကလေးပါလာပါတယ် And it is also thinkable, since when in one life the mental process starts. According to the Abhidhamma philosophy, it is said there that from the conceiving moment of how to say that fetus the thinking process starts or mind starts since that conceiving moment. Sayadaw says 1 hour has gone, so let us try to think tomorrow.